The answer, my friends. Is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Yes, and how many times must a man fall before he can see the sky? Yes, and how many ears must one man have before he can hear people cry? Yes, and how many deaths will it take till too many people die? The answer, my Chaque jour, friend, je pense à toujours. is Je sais blowing in the pourtant wind. pas ce que ça peut. The answer is blowing Blowing in in the the wind. fall. Non, c'est incroyable. J'ai même un destroyer dedans. Et ça fait pas triper. Ça pas le but de l'exercice non plus. Aïe, aïe, aïe. Chaque jour, je pense à toujours. Je sais pourtant que ça peut pas exister. Réalité incontournable. Non acceptée. S'assimiler. L'éternité, ça peut pas se classifier. Je vis dans le temps au jour le jour, je fais rien d'autre. Chez le voisin est dans sa cour, dans la mienne, l'entretien, c'est l'humanité tout entière. Hey bonhomme, commence par t'occuper de toi, ok? La planète va tourner sans moi, t'as-tu compris? Éclair annonçant la comète désuète, tonnerre tonnant, foudroyant et si menaçant. Rêve toujours pour l'amour, c'est pas trop gênant. En plus, ça se fait gratuitement, spontanément, tout bonnement, en aimant, simplement, avec le cœur ben grand. I wanna rock, palpitant, out down. Jamais pour toujours ou toujours à jamais. Ouais, c'est quand même assez confus, ça. Awaken. Je ne fais que passer dans ce monde sans en altérer la soif de douleur. Au contraire, je perpétue le comportement des abusés de nos prédécesseurs. Le fait n'est que de constater le labeur dont fait preuve notre peur. Une peur ridicule de l'anéantissement de l'intérieur au sens des valeurs. La vie intérieure est d'une triste morosité en ce qui concerne les cœurs. Je m'offense avec prudence en ce qui a trait aux classes d'ordre inférieures, car je crois rechercher en l'homme notre divine la plus grandeur. Ah, on voit du nid de chien, là, hein, j'avais 20 ans, là, il faut pas trop juger. J'étais utopiste, puis un peu moins allumé que l'autre. Grandeur telle que tu ne peux imaginer, dans ton semblant de bonheur, bonheur imperceptible dans ta société inondée par les pleurs. Pleurs que la raison fait compassion, mais sans toutefois y voir la moindre lueur. Ouh, hein, c'est un beau dessin, hein? Yeah, c'est un robot. Tout en regardant autour de moi, je crois distinguer l'animosité qui, de fois et par ce croix, semble affubler la spontanéité des traits quasi hermétiques de manière triviale, donc irréo-comique, que nous révèle la parodie cosmique qui laisse sa marque hétéroclite. L'art des gens à dissimuler, en façade, leur ultime vérité me fait dès lors penser à leur incroyable vulnérabilité. Nous devrons alors commander à saisir cette céleste sagacité sans pour autant continuer à nous auto-juger. Moi, c'est sûr, les petites réflexions, c'est quand je faisais un livre. Je me refaisais un petit.
L'amour est si paradoxal que c'en est triste à pleurer. Comment peut-on aimer une journée et haïr l'être aimé par un malheureux concours de circonstances? Qui est donc l'amour pour blesser la joie de vivre quand cuit-on déguerpi? Que de questions si dures à répondre. Tout d'abord, comment aimer une personne? C'est dans notre propre torpeur. Nous ne savons même pas nous aimer nous-mêmes. Je pense à l'impossibilité d'être dévoué à autrui si nous méprisons notre propre individualité. Apprendre à se connaître est une tâche vraiment pas facile si on se compte des menteries tout seul. La patience est bien entendu de mise, mais ce travail ardu est vraiment pas évident. Mais il ne faut surtout pas compter là-dessus. Je comprends pas trop, non? L'introspection est un facteur primordial dans la découverte de ce que j'appellerais ce que je suis. Ça fait 30 ans, là, quasiment, que l'introspection en fait. Puis, je trouve même pas mal. La vérité dans nos actions est une vertu à ne pas négliger. Pourquoi aimer si l'homme a tendance à l'autodestruction? Ouais, je sais pas quel livre avec l'autre. Un hippocampe. Ouais, une structure, elle a celle qui te dit, regarde, ça dit pas tes affaires. Comment qu'elle m'a envoyé ça? Tes efforts pour varier tes structures de phrases et ton vocabulaire est louable. De plus, tu veux beaucoup d'intensité et d'expressivité dans ton texte. Cependant, quand nous voulons utiliser des procédés stylistiques, il faut s'assurer que nous les maîtrisions. J'ai jamais prétendu vouloir maîtriser ça. Je regarde autour de moi et vois la décrépitude comme insoluble. Le paysage ravagé par tant de cruauté me laisse entrevoir notre bestialité. La terre et le sang. La solitude qui me pèse, le devoir de n'être qu'une machine à tuer, les yeux faits que me pèse, ce sang dont j'ai tant goûté. Fin de la terre et du sang. Serial killer par milliers au nom d'un peuple, d'une nation et d'une race, nous sommes des psychopathes en liberté pour sauvegarder notre place, notre race. Dans une coupable confusion, air en désordre, que de fléaux et d'étrangeté, que de sédition, quelle fureur, quelle la guerre, quel tremblement de terre, quel tumulte dans les rangs. Un froid, changement, horreur, renversement, ils rompt, arrache des racines, l'unité et le calme de tous ces états. Oh, écoutez, quelle dissonance, toute chose se heurte en une opposition béante ouverte. La force dominera la faiblesse, et moi, le soldat, frappé moi-même à la mort en toute allégresse. 20 ans, hein? Je ne pas jugé. Je suis allé voir Pink Floyd, le salle olympique. On avait fait un résumé là-dessus. Bien, c'est le dernier pour aujourd'hui. François Degg, il était avec Éric Lapointe ce soir-là, quand il m'a donné ce numéro-là. C'était un gars de Montréal qui voulait avoir des textes, puis il l'avait trouvé pas pire, lui. Agonie du perdant. Ça pensait à du plume un peu. Marchant, titubant dans le temps à la recherche de plaisir incandescent, brûlant l'argent au plus sacrant, rictus grisant, crissement effarant, désir en perpétuelle tribulation, mais sens en complète soumission face à cette ultime tentation qu'elle a houblon au nom du démon. J'accours ma bestialité maudissant en riant cette société qui, je crois, abandonner tout devoir d'équité. Je lève mon esti de verre rempli de ma plus belle bière, vite sédentaire, à 6 pieds sous terre. Face à cette ultime tentation, mes sens en complète dérision, brûlant l'argent au plus sacrant, rictus effarant, crissement grisant, je remplis mon esti de verre d'éternelle bière qui fait de moi un sédentaire et qui m'amènera au cimetière. J'arrête à 10 minutes. La mort par voie suggérée, mélodie laconique implicite, la faucheuse illicite m'a soudainement embrasé, danse avec la mort dans tes rêves. Le regard inquisiteur de cet œil reprobateur, de ce geste salvateur qui te délaisse de tes peurs. Danse avec la mort dans tes rêves, maintenant seulement tu comprends. Tes recherches désespérées d'antan n'étaient qu'une autre façon de te mentir pour encore mieux t'avilir. Danse avec la mort dans tes rêves. Depuis cet ultime moment qui a transcendé le temps, tu recherches l'identité de ton passé oublié. Danse éternelle, les plus belles, source originelle, force intemporelle. Adèle. On va être rendu là. L'étranger.
Gay Colin. Regarde, tu vas à la baie, tu te promènes ici. Salut Sam.